yienc mingh haiz yienc gaax. Norm ziangh hoc naaiv, se ทอดกระยอง Ciex daaih fai ciex ndau aqv? ผัดกระยอง Naaiv ผัดกระยอง ข้าวขาหมู ข้าวผัดหมู ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูผัดกระยอง Yie mbuo mv deix nyei, zuov jienv lauh dangh nyei daaih. Deix zoux daaih haaix nyei gengh laengz zingh. Sai ทำบุญ sai ขอบใจหลายๆ เด้อ Norm naaiv heuc Dongh Deic Caux Hnaangx nor. Norm naaiv maa mbuo junc gau lorqc, mv baac maaih fanh ziuv hetv jienv nyei, sortv jienv nyei, baac seix gaux kuv fai mv kuv mv hiuv. Yie mbuo i muoz nyei hnangv nor, mbuo i muoz deix nyei, ninh mbuo mv gaengh taux, yie mbuo taux, yie mbuo nyanc huaav deix nyei, nyanc jienv laengz zingh. Faaux naaiv gu'nguaaic, faaux daaih lorz horngc dingh jienv naaiv. Mangc gaax ninh mbuo nyei don nzueic mv nzueic mangc gaax. Norm nyanc hnaangx dieh fai don mangc gaax, gengh se sic loh mangc gaax. O, naaiv benx coffee dieh, coffee dieh hnangv daaih zoux duqv nzueic mangc gaax. Wuov deix zueiz buo dauh, zueiz yietc dauh, wuov deix zueiz yietc dauh, mv bung zueiz i dauh, zueiz siec dauh mingh nyei. Naaiv gengh nzueic gorngv deix zoux deix don naaiv ga'sie. O, zoux duqv nzueic gorngv nor biauv naaiv norm kaeqv biauv naaiv ga'sie naaiv mbuo mienh nyei lorqc. Dorh jaa dauh muoc heuc hnyouv yienc bei jaax se. New York 3โมง Janx-Laauv naaiv lamh 5โมง Beijing 3โมง jiex. Naaiv nzueic gau, yiem gau, ga'sie mangc gaax. Mbuo haaix dauh daaih nor gunv lorz jienv naaiv daaih oc. Lorz jienv norm mienh nyei hotel daaih. Maaih i nzangc yaac lorqc. Naaiv hotel nyei, hotel nyei. Mbuo jangx jienv oc, daaih nor daaih lorz naaiv mbuo mienh daaih tengx mbuo mienh, mbuo yaac mv jaaix zanc nyei. Gueix yaac gau, yiem gau naaiv, mangc gaax yaac gau, mv daaih lorz. มีหลาน อ๋อ ไปเที่ยวอีกเหรอเนี่ย ได้ฮะ ไกลจังเลย 1143 ต้นอะไรนะ อุดรธานี อ๋อ อุดรธานี จังหวัดอุดรธานี กับ อุดรธานี โอ้ Yie mbuo bieqc อุดรธานี aqv naaiv. Yiem อุดรธานี มาอีสาน Deic-Bung. อีสานตอนบน อีสานตอนบน โอ้ อีสานตอนบน Yiem naaiv. nyei oc. Yietc hnoi hnoi daaih gengh go nyei oc. นี่รถ วิ่งเร็วมาก Mbuo cuotv jauv daaih jienv naaiv oc. Mbuo yiem naaiv อุดรธานี naaiv mingh, mbuo ndiev haiz go benx mv jangx naaic ni. Maaih naaic maaih biaa norm ziangh hoc nyei dorngx beiv lorqc se taux ndiev. Hnangv nor laengz zingh baengh orn nyei. Mangc buatc jauv nzueic nyei. Zaqc gau nzueic. Hnangv mienh, deix ndiangx siang daaih hnangv mienh nor maaih buoz-zaux, maaih nqorngv kungx gox wuov. Zuangx wuov nyei ga'naaiv. ดอกคำใต้ อยู่อำเภอดอกคำใต้ ดอกคำใต้ หลานชายก็เอา ใช่ ใช่ เชียงแสนก็สนุก อันนี้ปลูกกล้วยก็ได้ที่เนี่ย เนี่ยต้นไม้ใหญ่มาก อันนี้ป่าดงดิบแล้ว ป่าดิบชื้น มีต้นไม้ใหญ่แล้ว ต้นไม้ป่าดิบชื้นแล้ว Taking ป่าดิบชื้นแล้ว สวยงาม ต้นไม้ใหญ่ Deix naaiv nzueic ga'naaiv. Deix naaiv gemh lomc fih jangv lorqc, gemh lomc hlaang nyei, mv maaih haaix dauh gunv duqv maaih taux wuov, yietc zoih longx nyei yiem naaiv gemh lomc. Deix ndiangx deix zuangx deix biouv camv ga'naaiv. Yie zoih gemh, yiem gemh lomc naaic gengh maaih longc gau maaih camv gau lorqc naaiv. Daaih deix naaiv ninh mbuo gengh gunv duqv longx yaac bun mienh gunv. Bangc wuov nyungc ga'naaiv. Nzaeng gaax deix norm nqaai nzengc. Biauv nqaai nzengc. Biauv nqaai nzengc. Biauv mbaang nzengc. Deix mbaang deix lorqc. Deix mbaang deix. Mbaang nzengc loh. Nziaaux loh daaih ba'laqc. Ngongh daaih naaiv ngongh. Sui ngongh. Mbaang nzengc. ต้นใหญ่ ต้นโพ ไปค่อยๆ ไปเนาะ โอ้ เข้าเยอะเลยเนี่ย เข้าเยอะ Biauv jaax deix, mv jaax ziux mv hingh wuov, ninh mbuo zorqv hmeiv daaih, zorqv mbiauh daaih, mborqv mbiauh daaih pui jienv. Maiv ngongh ni. Janx zueiz jienv gu'nguaaic, cie gu'nguaaic wuov. Tor jienv tekv deix yiem gu'nguaaic, ninh ziouc zueiz jienv gu'nguaaic tekv deix gu'nguaaic. Yiem jienv gu'nguaaic tekv deix gu'nguaaic wuov. Ninh zueiz jienv gu'nguaaic gengh nyei. Janx caux dauh nyei nyau jienv gu'nguaaic. Taux mungh dorn naaiv daaih, mungh dorn nyei naaiv. O, ไม่มีไฟนะอาจารย์ที่นี่ ค่อยๆ มานะ ไม่มีไฟแล้วอาจารย์ นี่นครไทย นครไทย นครไทย จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ครับ Mungv faix, mungv faix nyei yaac jauv zoux daaih, biauv yaac nitv gau jauv daaih. Jauv yaac maiv dorngx, dingh cie nyei dorngx daaih. Mingh liangx nziouv daaih jauv ngaih. Puix cuqv. Mbiauh mbaang nzengc ni. Deix mv mbaang. Deix mbiauh maaih deix mbaang, deix mv mbaang, maaih deix mbaang. Siqv nzengc loh. Deix gaatv nzengc, deix mv gengh gaatv deix. nzueic nyei ziux, duqv ziux mv buatc. Guon mingh duqv ziux, mbuo mv nzueic naaic. ເມື່ອກີ້ຂຶ້ນ ວັນນີ້ລົງ ອັນນີ້ດອຍໄມ່ສູງເທົ່າບ້ານຜົມອະ. ໂອ້ ສູງ. ໂອ້ ບ້ານຜົມຂຶ້ນນີ້ ຢ່າງນີ້ເລີຍ ແລ້ວກໍຢ່າງນີ້ເລີຍ. ໃຊ່. ໂອ້. ນີ້ສະບາຍເລີຍ. ອັນນີ້ມີເຂື່ອນ ເຂື່ອນແຄນ້ອຍ. ໃຊ່ ໃຊ່. Ngaanc mbong nzueic gaax. Mbong nzueic gaax. ໂອເຄໄໝ ເໜື່ອຍໄໝ? ນັ່ງລົດດູວິວເນາະ ນັ່ງລົດດູວິວ. Mbong nzueic gaax. ກາເຟ. Coffee Coffee ທີ່ນີ້ຂາຍທີ່ດິນອະ. ໂອ້ ຂາຍທີ່ດິນເລີຍ. Sell sell. ໂອ້ ນີ້ມາຊຽງລາຍ ລົດຊຽງລາຍ. ນີ້ກໍລົງຫ້ອງນ້ຳ ດຽວເຮົາໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ. ອາຈານຄັບ ດຽວເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ. Mbong nzueic gaax. Mbong nzueic gaax. ອັນນີ້ນີ້ບອກວ່າຕ້ອງລະວັງຫີນນະ. ໂອ້ ດິນຕົກ. ໃຊ່ ໃຊ່ ກົວລົງມາຈາກຂ້າງລ່າງ ລົງຂ້າງລ່າງ ເຫັນໄໝ ເນີ້ຍ ມັນລ່ວງລົງມາເລີຍນະ. ໃຊ່ ໃຊ່ ກ້ອນຫີນລົງອອກມາເລີຍ ຕົກລົງມາ. ໃຊ່ ດູກ້ອນນີ້ລູກໃຫຍ່ເນີ້ຍ. ໂອ້ໂຫ ເນີ້ຍ ໜ້າກົວ. ໂອ້. ໜ້າຝົນນີ້ຕ້ອງລະວັງ. ພະເຈົ້າດູແລເນາະ ເນາະ ພະເຈົ້າດູແລເນາະ. ໃຊ່ ໃຊ່ ເຂົາຕ້ອງດູແລໄວ້. ລົງມາເຍີະມາກ. ກາເຟໄດ້ນະນີ້ ກາເຟ ກິນກາເຟ. Meih mbong naaic maaih mbing ndaauv yiem daaih lorqc. Ninh mbuo daaih jaa mv buonv mienh buonv nor lorqc, mienh buonv, zoux longx nyei yaac. Ndau yaac maaih yietc zoih camv. นี่มีเกลือเนี่ย มีเกลือ เดี๋ยวเราไปจอด เราไปจอดเนาะ ไปจอดแล้วก็เข้าห้องน้ำพักสักหน่อยแล้วก็ไป Maaih dorngx naaiv, maaih nzauv yiem naaiv, ninh mbuo wetv nzauv lorz haic yiem naaiv. Maaic jienv naaiv, maaic nzauv yiem naaiv, nzauv dapv nzoih baeqc mbuoqc baeqc naaiv. Dapv jienv maaic yiem naaiv naaiv. Nzoih naaiv nzauv. Maaic lorqc. Mv camv gorngv. Deix ndau yaac maaic nzoih nzauv. โอ้ เข้าไปลึกมาก เข้าไปไกลมาก Naaiv mingh jiex wuov, mingh jiex wuov mangc ninh mbuo nyei nzauv wuov. Bieqc mingh mangc nzauv, mangc ninh mbuo nzauv nyei dorngx. Nzauv kuotv. Mangc wuov deix janx, jiex ong-gox yie zouv nzauv wuov saah. Cuotv TV jiex ong-gox zouv nzauv wuov. Lui ndau mbatc mbiauz ni. พี่ครับ สวัสดีครับ Yie mbuo daaih mangc wuov nzauv kuotv nor. อยู่ที่ไหนอ่ะ บ่อเกลืออยู่ที่ไหนอ่ะ ไกลเหรอ ไกลมากหรือไม่มาก ไม่ไกลเท่าไหร่เหรอ Mingh mangc dangh ninh mbuo nzauv kuotv nor. Nzauv nyei kuotv nyei naaiv. Ninh mbuo wetv nzauv yiem naaiv wetv daaih. Deix fu'jueiv naaiv benx horqc saeng nzengc mi'aqv. Aiyo, sorry. ขอโทษมากๆ นะ ขอโทษมากๆ ห้ามใส่หมวกค่ะ ห้ามใส่รองเท้าค่ะ ฮะ ห้ามใส่รองเท้า ห้ามใส่หมวกค่ะ เสือ โอ้ ลึกค่ะ แล้วเขาตักมาแล้วไปต้มเหรอ ต้มเอาเหรอ ไม่ค่ะ ต้องตักไปใส่โอ่ง โอ้ พักไว้ 1 วันแล้วก็ Naaiv nzauv kuotv oc naaiv. โอ้ Ndamv. ห้ามใส่หมวกนะ ห้ามใส่หมวก เพิ่งโดนหมวกนะ เพิ่งโดนหมวกนะ เค็ม เค็มไหม เค็มไหม ขอบคุณมาก กินได้ ขอบคุณมาก อันนั้นใส่หนังเอ้ยหนังน้อย ถ้าใครเผลอใส่เข้ามาต้องขอโทษ ครับ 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 Wuov daaih mangc nzauh kuotv, wuov daaih wuom-kuotv lorz taux ndau hnangv bun dapc hei mingh. Mv bun dapc hei, mv bun ndoh muoc. Bun ndoh muoc. Bun dapc hei, bun ndoh muoc. Yie daaih dapc jienv hei mingh taux haaix, ninh mbuo nuqv mbuo yie tutv nqoi heh, tutv nqoi heh. Ndoh jienv muoc heuc duqv ndoh muoc, guv zorqv nqoi, zorqv nqoi. Duqv mangc dangh hnangv daaih, mangc norm mou zeiv. Heh tutv guangc nzengc ndau mangc gaax. Gaax norm. Nor maaih nzauh kuotv yiem naaiv. Baac laengz zingh Tin-Hungh lorqc, naaiv gengh maaih nzauh kuotv yiem naaiv nyei. Haih zorqv duqv, maaih nzauh kuotv yiem naaiv bun ninh mbuo wetv duqv daaih. Mbuo haaix dauh maaih nyanc muonc? Nyanc wuov. Yie mbuo cuotv jauv daaih mingh lorz hnaangx nyanc. Baac yie mbuo mingh huaav wuov, muangx cing muoc nyei nauz wuov, daaih muangx muoc nyei nauz mv duqv haaix nor heuc, daaih heuc nauz wuov saah. Mangc gaax tengx paaiv gaax muoc nyei nauz, daaih heuc nauz fai heuc nyungc nor mbuo mbuox oc. Laengz zingh oc. Yiem nyei camv hnangv oc. Naaiv yiem โรงพยาบาล lorqc, mv baac yiem mv jiex douc gauh ndau. Hnoi ndortv diex loh, ndortv diex mangc buonv-nzueic gorn ndau. Hnoi sic nor ziux jienv wuov hnangv wuov. Nzueic ba'lauh yie mbuo gapv jienv doic mingh mienh nyei biauv nyanc hnaangx daaih cing biauv. Dorngx ba'lauh naaiv. Taux naaiv yaac mv benx. Mbuo bingx jienv nqa'haav nyei, naaic se mbuo mangc deix mangc deix daaih, nqa'haav mangc mv buatc, mangc mbuo buo dauh hnangv. Ninh mbuo daaih koi gaengh yie ziux haeqv ninh mbuo biaux mi'aqv. Mv dauh mv gamh nziex cuotv taux naaiv daaih sieqv. Naaiv deix wuov dauh aengx taux loh, wuov dauh ninh koi gaengh biaux mingh, dauh gamh nziex ga'naaiv dauh. Yiem norm naaiv, yiem naaiv, naaiv dongh wuov dauh aqv. Dauh nziex sux miangh mv bei lorqc. Daaih sux miangh mv bei. Naaiv daaih lai miangh mv bei lorqc, lai miangh nyei sieqv mbuo mv bei lorqc. O, laengz zingh, laengz zingh. Samx dauh daaih mv hiuv duqv. Longx aqv. Longx, longx. Dongh ninh naaiv. Deix haaix dauh yaac mv hiuv oc naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih maiv ziex dauh naaiv, yie mbuo yietc zungv taux naaiv nzengc. O, mangc gaax ninh biauv yauc gau, mangc gaax kuh yiem gau, se biauv yaac longx gau, kuh yiem gau, se mangc gaax. Mv dauh naaic meih nyei hnyouv. Dauh naaiv, ninh domh mienh mbuo heuc Juv Weiv, caux yie mbuo daaih lorqc. Ninh zorc nzung nyei mienh, laengz zingh. Biauv yaac hlo, ninh mbuo biauv naaiv ga'sie mangc gaax. Yie loh. Yie loh, yie biauv loh. Mbuo mbenc ziangx dieh nzengc, hiuv jienv mangc gaax. O, gengh fitv duqv longx. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Biauv longx gorngv, biauv yauc gorngv nzueic gorngv.